Prangsi nili Dr. Tuliram Ronghang CM Karbiang Autonomous Council Fan lang lifana kirupilo je education a subject nili fana pi aputak lapen putot alangli long kacerab dun tek pamit tek je fan ansu se education anat ke paprang pon tek ji non ke wang ziar ni yang bong ke klem pon tek pamit tek je apot nili fan da tu nai pipot kirupilo ahok lo itum education system afan alam jong si chithandam lo potang te itum kadok ve ta chini education is the backbone of the society nasinili muntilo mathalo kadok ve education policy lo nadaka ve ke kempon thek pa mi de gi fan isi quality van nang ji potang te itum grassroots level pan si bori pon nai la me primary level hala so primary level komasi claim nampo komasi kuri nampo la dok ove ke claim ponte gi afan pini sameni tum dak secretary joint secretary atum pencheng lok education higher education pencheng lok primary section la pen officers do an education to pen itum jingki chinwai longlo ke claim ponte gi fan education reform mission afan alam thang asinili lo charlie song atom fa sami appeal lo tuning rilo nang cherap chitu dunon jate je claim pon me sek ni fan karbiang long sami paching thur nangji ke claim pon paprang pon technology pon de first ke education hello asila so puta kalam tekan ben ni bori pon pon ke bangji ningkan phoan ke ne li fan dai to nang pilo posi la so puta sti claim pon posi mathalam alang lo HSLC la pen class 12 exam result alam sipu kadi kalang lo langdam lo pon de aprang ben langdam te paprang lo la pen aprang education ke anatum in charge ke anatum pencheng lok alang tum pentabori pon lo paprang pon te setame alam te bang ke la lo foundation main bang ke foundation lo itum high school a result matric a result itum kaino ke government school nat men se kaino pulo la pen lam ta hok lo la pen private school anat langdam lo te non example Don Bosco Calvary Eurodite school kapre ka school mission school doan ke result am 100% se kelo same itum government school long patante people see result me media la so abang akarju itu mafando koktiti la pen government afansi a blame ikipi seroy son se manda la so dam bangala hello je itum epi epo tum ta akichok chi do ko awareness bang abeda education system long nili supi ta me medun sen nanji paporhina pen morni siar ling thiman nangji hala so kama tha dam bang komhek titi do ko awareness bang komhek la so fancy non ki bangji agos che glo pen itum so awareness campaign bang lo charlie asong do an fundamentally pang room lo hambi hotel long nitum do lo ningi kla ben ningi sive pen dora above politics pen mutira itum education system bang pachelar na class 10 result kainu kidam tang angbong do an kimi do stami itum chitini na kiwang zier ni fan itum RDP na kamatha thek afan itum kiwang zi future fan ba nili daito pini education en lo 23 result matric result ke mesenji pulap labang ke nili budamuni la pen un nili fan ningkan ke thom an ba ke nili fan apor nang pinanji 3 to 5 years nili kata pulo thengpia rong e son se man lo se thengpia rong e men men ge pathe phit phi lang dun nanji rai kom dun nangji di kalite chainong bi phak sami chodaji la hai pathe panding afan apor nang kong ethe arong afan ke pathe ji fan la son thang si munit education long ke itum human resources afan dak itum kaselam doctor engineer professor assistant teacher dak pensin nang man lapo binier ni nasi education along ke itum thek an pen ke nili bori pola matric a result afan ke wang gr ni afan ni lipulo men oni la ke nili athe class 7 class 6 campus ji afan also maratum government school also maratum
amen kache tokji lapen amen kache thanji afan ta sungkrung na metric ke pass ke heloving alam lo ngalum read out por hian da por hi dekhe hindi la so kisu bang ko son si class 10 long li pen alam tum pass por metric ke pass ta menon class private school long ke dorma kom hek teachers to dorma kom pik stame ladak mission school bange people quality alang tum kilong ke maintain kadok ove ka pori kadok ove la hadu la sila hai pen bangsi unan pen ke bori bon po ke bang zier ni bange la hello je education system itum kadok lo alang apang CM afang sami ni lida chuni pami tekji afan bang bor ipon la pinang thanbang dohan bange appointment an pipilo la pen jaga long bange atokanu kita ngatum bange mane alang mena sai cheklem pame medate asel sona bang photum ala sona than bang tum duplo tante kusonsi lo charlie somarum theklang asela bang so aputhak nang tum longpon putangte exonen pon exam ala sona than bang dom han thambang alam penangana tum nitum afan nang than lo proxy teacher do mane fan suri pho people suri ki thom people mane fan la songe pathan do nane in longer do bon nitum government na hin pen ke nitum ke appointment letter pilo la tum no hak le dam sa me thandam nang po hala da thandam de that pen nitum anu nitum afan media long bang pen nang than bang chok che de Koloso school long si a teacher si kam ke claim hadak SMC do school managing committee do a president do hadak wrong asar tum do hadak a leaders tum do complain letter dang nitum afan nang palenot nitum thekan pen bor ipo isi ko son ben si claim ponje actions ta me tum en nahi bon en bon po sa complain letter avetik bine po alam than chot ninje chot pen ke mane karjudun long he pula so lam bang bang ke nitum ta kupusi men action and take pola sila hai bang ke pajo claim pon po men bang nang litum kelang bom lake malong news 24/7 hampang aparman klar da kabirta